بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. گەلی برا هەندیکە دینی ئیسلامەیە السەر چەندین بنەمای gelek û gelek mukum û tukmeyê hate avakirinê. Ji wan binema nasihet wekî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam dibêjtine dîn we nasihe wekî hedîsa Temîmê Darî Ewsê kurê Temîmê Darî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam dibêjtin الدين والنصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Ev ca ji wan nasîheta bo ameten bi sirmana ew e mirov xeletiya û evan fîreqê tenê di serdaçûyî bo ewana diyar bike da ku nekevine wan xeletiya da. Da ku halê wana bizanin û lê hişyar bin û tûş nebin. لابد mirov tehzîrê jî bike wekî Şeyxulislam İbn Teymiye dibêjtin. Heger bixwazit hindêjek mirov navê wana bînit navê wan grûp û taxma heta navê kesa jî bînitin. Madem bo hindê mesleheteka mezin tê pê ête cih ew jî da xelk tûşî evan mesaîlê tenê nebin. Êk ji wan derd û belayê gelekî mezin her li destpêka İslamê peyda bûye mesela tekfîrê ye. Tekfîr destpêkê çi tişt e? Tekfîr ew e wekî di lûxetê erebiyê de mana textiye û sîtrê tê yanî tiştekî tu veşêrî. Hetî îstilahî de ew e tu hindeka ji dînî derbêxî. Musîbeteka gelek û gelekî ya mezin e bo henê. Ev tekfîra henê du cûr in. Cûrekî heye tekfîra bi heq ku Rabbil Alemîn Ezze ve Celle kitaba xwe de Qur'anê de behs kire ku tekfîra mutlaq ya kire leqed kefere ellezîne qalû inne Allahe thalithu thalathe. Çendîn ayetê dî de Rabbil Alemînê vê çendê rabiye. Her dîsa tekfîra kesekê diyarîkirî wekî Fîr'ewn û Haman û emsalê wan e. Ev ya Qur'anê de warid bûye. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam dîsa ev çenda henê ya kire. Ev wek tekfîra bi heq. Çimkî hindîke babetê tekfîrê wekî her babetekî dî, wekî her hukmekî dî yê şerîetî. Şerîet jê bêbeher nîne, belku ev canî bi wazihî ev babetê henê diyar kire. Ema grûpê dî yan taxima duê ew e ku tekfîrê bi neheqî dikin. Ev ji mixabinî her li destpêka nav bi sirmana de peyda bî. Her li qernê ewilî peyda bî aleyhî selatû wesselam. Belku çirîska destpêkirina wê her wextê pêxemberî bi xwe de aleyhî selatû wesselam. Ev ca ji ber xeteriya evê tekfîra henê û bi neheqî. Mexseda me pê tekfîra bi heq nîne. Tekfîra bi heq ya li cihê xwe ye û dirust e û çi îşkal li ser nînin. Ema tekfîra bi neheq înşallah ew e mewzûê me. Dabên sehkîne erê ev tekfîra henê çi ye? Kîj grûpa gelekî di vê tekfîra henê de çûye? Yani gelek mubalağa û xulû tê de kire. Erê kengî peyda bîne, hukmê wan çi ne? Erê ev tekfîra henê şurût û mewanî'ê xwe hene? Erê çi tişt li ser evê tekfîra henê berpad bitin? Heta dûmahîkê înşallah tevrûke de dê evê çenda henê hemiyê zanin. Ji ber giringiya babetî û xutûrata babetî seydaya ev babetê henê hilbijarte. Bi rastî babetekî cihê xwe de ye. Heger em sekine taximêt û ew firqe û taximêt bi sirmanayê ku dest avêtine evê tekfîra henê ya bi neheq gelek in. Belê paya ji hemiya bi xedertir yê li destpêkê dest avête eva henê ku xewaric bûn. Ji ber hindê dê gelek terkîza xwe deynîne ser xewarica înşallah et evê dersê de. Xewaric terîfa wan çi ye? Di lûxetî de cem û xarîce ye. Yani ew in yê derketî. Ew ji taîfeyek in. Îstilahî de li dev ulema ve çendîn pênase dinyê. Ji wana bêjin ew in yê li dijî Îmamê Uthman rabîne û heta ser kêşeya bi şehîdkirina Îmamê Uthman. Hindekî diş ehlê ilmî dibêjin nexê ew in yê. Li ser Îmamê Elî derketine piştî mesela tehkîmê û sulhê di navbeyna Îmamê Muawiye û Îmamê Elî de piştî zivirîne Kufe ew çend cemaet yê xewarica ku razî nebîne bi evê tehkîma henê, razî nebîne bi evê sulha henê, hatin xwe cida kirin bêjin eve taybet e vana ve û terîfa wekî gotî ya şamiltir ew e bi wan kesana her kesekê xurucê li ser hakima bikitin. Derkevitin li ser hakima. Her gaveka derkevit her li wextekê hebitin. Dibêjin evan kesî tenê xewaric. Her kesekê meslek û rêk û rêbaza evan xewaricê destpêkê bigirtin her ew jik hukmê wanî heye. Wekî gelek cemaetê evrûke em dibînin û televizyona wana da neşatatê wana û heta dîmayekê ji van munezmat û cemaetê tenê. Ev ê ku dibînin durist e tu li ser welî emrê xwe derkevê. Tu xurucê li ser wana bikê, tu qîtala wana bikê, tu ewana bi kafir bibînê. Belê ba bi tekfîreka bi neheq. Heke em sehkînê gelek nusûsê warid bîne di şerîetî de derheqa zema evê firqa henê de. Wekî hedîsa Ebî Seîdê Xudrî radiyallahu anhu dibêjtin em li dev Pêxemberê Xwedê bîn aleyhî selat vesselam Pêxemberî fey teqsîm dikir. Ev xenîmeta bû hate teqsîm dikir. Çend kesek li wêrê hebîn taybetî çar kes bîn Pêxemberî nisbeka gelek ya zêde da evana. Heta ji eshabiya hebîn newema xwe nerazî kirin. Got ey Pêxemberê Xwedê boçî tu dê geleka diye evana û tu geleka nadiye me. Û êk ji wan kesê nav eshabiya da ne eshabî bî ew jik Zul Xuweysire hat ku zelameke ji Benî Temîm got ey Pêxemberê Xwedê aleyhî selat vesselam edaletê bike. Ev çi ne edaletiye tu dikî tu hindeka gelekî diyê û tu hindeka piçekî diyê. Pêxemberê aleyhî selat vesselam wextê bû wana ron kire ku ez yê dilê vana radikêşim da wan thabit kim li ser dînê wana. Da pitir cêgir bibin li ser dînê xwe. Ev kabira henê bi tenê her wekî neqane bî. Ema ashabiyê dî hemî ji muhacir û ensara hemiya pê xweş bî ev henê. Çünkü dît Pêxember aleyhî selat vesselam çendê hekîm e. Îna demê gote Pêxember aleyhî selat vesselam ya Muhammed i'dil, ya Resulallah i'dil. Edaletê bike ey Pêxemberê Xwedê. Pêxemberî gotiye nexweşî bû te bitin. Helaket bû te bitin. Heker ez edaletê nekim kî dê edaletê kitin. Heker ez edaletê nekim kî dê edaletê kitin. Subhanallah sehke çirîska wana. Ji çi hate? Axiftineka kêm e. Pêxemberê Xwedê aleyhî selat vesselam wekî Umer û Xalid û gelek eshabiyê dî got ey Pêxemberê Xwedê rêkê bi deme em vî kabirayê henê tê bibin. Serî wî lê bidin. Pêxemberê gotî aleyhî selat vesselam jê bigerin. Ev dê hindek emthalê wî û li pişta vî dê peyda bin. Dê li pişta vî peyda bin ku heker hingî sehkine nivêjêt wana beramberî nivêjêt xwe dê nivêjêt wer pêş çavê we kevin. Heker hingî sehkine rojiyêt wana beramber rojiyêt xwe dê li pêş çavê we kevin. Qur'anê dixwînin belê pa gewriya wan da naşte xwarê nagehte dilê wana. Menfietî jê nabînin. Yemruqûne mine dînî kema yemruqu sehmu mine remiye. Wisa ji dînî derdikevin, wisa ji îslametiyê derkevin, her wekî tîr ji kivanê xwe derkevitin. Her gaveka derket jik, hîtî nazivirte ve. Heve bû me diyar bitin çend firqeyeka bi serdaçûyîne. Pêxemberê Xwedê aleyhî selat vesselam heker em sehkêne di wesfa firaqa de tu dê bînê ihtimala behra pitirê çi firqa wekî firqa xewarica nebiye pêxember hindik wazihî û gelek hedîse li ser wan pêştin. Ev ji hemî berhemê şu'ma wana ye. Bedbextî û bêbextiya wana ye. Hedîseka dî de İmam Elî dibêjit Pêxemberê Xwedê aleyhî selat vesselam me gulê bî got يأتي في آخر الزمان قوم حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام. دê هندek kes li dîmahîka zemanî dê ên حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام. Emrê wana yê cihêlin. Tecribe û ev hanê nîne, xibre nîne. Û ilm û kêm ilm in jik. يقولون من خير قول البرية. Demê taxivin. Dê bînê gotinê Xwedê û pêxemberî jî aleyhî selatû wesselam dibêjin. Subhanallah tiştekî gelekî ecêb e. Yani gotina Xwedê û pêxemberî jî dê bêjin aleyhî selatû wesselam belê ba kelîmeyeka heq e belê ba meqseda wan ya pê batil e. Li cihekê batil bi kar tînin. Ev ca em seyr û hêbetî nemînin. Demê em dibînin gelek emsalê wan li van dîmahîka derketine dibînê qewlê İbn Teymiye û qewlê Muhemmedê Kurê Ebdulwehabî û gelek ulemayê dî bixwe tînin. Qewlê wan yê heq e belê pa ne li vî cihê henê ye. Belkî qewlê baştirîn xeyrul beşerî ye tînin. Vê çapa tu çi dibêje qewlê evan kesê tenê. Peygamberê Xwedê aleyhî selatû wesselam dibêjtin wisa ji İslamê derdikevin ka çawa sehmiş kivanê xwe derdikevitin. La yucawizu imanuhum henaciruhum. İmana wana, Qur'an, iman nagehete singê wana, menfietî jê nabînin. Dixwînin belê pa bê menfiet. فَاِنَّمَا لَقِيتُمُوهُمْ فَاقْتُلُوهُمْ. Her cihekî hîn bigehine wana bikuşin. فَاِنَّ قَتْلَهُمْ أَجْرٌ لِمَنْ قَتَلَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. رواه الشيخان. Peygamberê Xwedê aleyhî selatû wesselam dibêjtin çî kuştina wan da ecr û xêreka gelek ya mezin ya heye roja qiyametê. Ji ber çi? Çimkî ev wekî xeliyet salatanê ne bira. Tu ji nav nebê dê cesedê te hemiyê ji nav bin. Ev ê wisanê ne ne dunya xelkê têlin ne dînî bo xelkê têlin. Ne qiyameta wana têlin ne dunya wana bo wana têlin. Dîsa hedîseka dî de İbn Umar radiyallahu anhu dibêjtin Peygamberê Xwedê aleyhî selatû wesselam got yenşe'u neşbun yeqra'ûne el-Qur'ane la yucawizu teraqihim. Komela kes dê derkevin dê peyda bin taxim û grûpekin Qur'anê dixwînin belê pa naçte singê wana da. Kullema xerace qarnun quti'a. Ev wekî mizgîniyekî ye. Li her qernekî derkevin îla dêne binbirkirinê. Ev jik mizgîniyeka gelek ya xweş e, keyfa mirovî pê têtin. Heke re berdewamî heban xetera wana gelek û gelek ya mezin bî. Heta İbn Umer dibêjtin Peygamberî aleyhî selatû wesselam pitirî 20 cara kelîma henî dubare kir. Kullema xerace qarnun quti'a. Her gaveka derkevin dê her qernekî de derkevin îla dê êne binbirkirinê. Û me bi çavê xwe dîtin jî. Çendîn desthilat girtibîne dest û bajêr û ew belê pa dîmayîkê bî çi? Dîmayîkê ne bi Sirman ezîz kirin û ne dîn thabit kir û dîn bo xelkê hêla û ji bilî ev derdeseriyê tûşî xelkê kirine. Ji kuştin û talankirin û hetka e'rada û heta dîmayîkê. Eger em sakineş طبعا حديث gelek û gelekin me iktifa kire ev ê çenda henê. Eger em sakine ewan atharış selefa warid bîne derbarey zemma xewarica da wekî İmamê Acurî dêştin çi ulemat kevn û nîda hemî pêk ve muxtelif nebîne hemî muttefeqin li ser zema evê taxma henê. Diyên taxmeka xirab e. أن الخوارج قوم سوء komela kesê gelekî xirab in. Ji xeyrî xirabiyê çi tiştî li dîv xwe de nayînin. عصاة لله تعالى ولرسوله صلى الله عليه وسلم بفرمانية خودت کن بفرمانية پیغمبریت کن عليه الصلاة والسلام قومکی gelekî pîsin yet necisin ji xeyrî xirabiyê li pişt xwe nayînin. Ev mezhebê hemî xewarican e. Dibînê dê derkevin li ser eyma û ulemayê xwe û her bi sanahî bi sivikî xwîna bi sirmana dê helal kin. Helalkirina xwînê wekî fireka avê ye li defan ve. مع العلم li def Rabbil Alemînî ve Ezze ve Cel. Heker dünya hemî xirabe bidin, heker Ke'be xirabe bidin, ji xwîna kesekî bi sirman gelekî bi sanahîtir e. Ema li devan ve xwîna hemî kesê hinda bi sanahî ye. Heker em sehkînê neş'eta evan xewaricê tenê. Kengî peyda bîne, kêrê peyda bîne. Tarîxzan tehdîdkirina wê de muxtelif in. Bû çend qewleka ji wana bêjin her çirîska destpêkê ji Zûl Xuweysireyê hate û ew bi yê xuruc kire bi devê xwe li ser Pêxemberî aleyhî selatû wesselam. Demê teqsîma feyê de û îttîhama Pêxemberî kir aleyhî selatû wesselam. Needaletiyê. Qewlî wê dibêjin nexê xûrû xewaric ji hindê dest pê kirine demê ev xewaric û derketiyê ehlê Kufe û Besra û Misrê û hemî hatine Medînê û Îmamê Uthman muhasira kire û heta bi dîmayîk hate bi şehîdkirina Îmamê Uthman. Biştin her eva henê dest pêka ewana ye û eva henê jî ulema bi nav dinin fitna destpêkê. Ev fitna henê piştî hatî êdî dergehê şerî li Misilmana vebî. Ew ji bi sebebî çi? Bi sebebî avê komela henê, vê desteka henê. Evê eqîde henê ya xirab. Qewlê tî dibêjtin nexê destpêka wana ya dest pê kire demê jêvebîna evan kesê xewaric taben Yerhamukallah. Evê dest kuştina Îmamê Uthman da hene her ew bîne hatin gelek şiwana hatine nav ceyşa Îmamê Elî da. û bardoxê Îmamê Elî ji nehendiye musaidî bişêtin qîsasê şevana bikite derê hukmê qîsasê servana tatbîq bikitin. Lewma welê hat demê sulh û navbeyna Îmamê Muawiye û Îmamê Elî da çê biye li sala 37 li piştî şerê Safînê piştî Îmamê Elî Ebû Musa Eş'erî wekî nîner û hakim hinartî û rexê diyê Îmamê Muawiye Emrê kurê As bî hatin li ser hindek tişta muttefiq bîn û dest şerî wana berdan. Xewrica wextê seh kiriyê hindek şubhêt batil welê hatin piştî zivrîne hatine Kufe ve ekser î'tîzal kir, ekser dûreperêz bî. Pişta xwe dane Îmamê Elî û Bisirmana. Hatin li mintaqeyekî dibêjinê Herûra li wêrê kom bîn û bey'e dane Abdullahê kurê Wehebê Rasibî li dehî Şewalê bî. Bey'e danê û kirine emîrê xwe û mezinê xwe. Ulema dibêjin ev e destpêka xewarica wan e. Ku hemî muttefiqin her gaveka navê xewarica bête gotinê bû ev taxma hene ye. Ev ji qewlê behrabtirij ehlê ilmî ye. Eger em sehkînê erê derketin xuruc çend new'in? Çend new'ekin yek ji wana el xurucu bil qalb. Ulemat qedîm da gelek kesa dibîne wextê sîreta wan dibêjin dibêjit evê henê kana la yara seyf. An hada yara seyf. Evê henê dît bşîrî. Yani ev ji wan xewarica bî yê bi qewlî. Yê xuruc li ser hakimê xwe kirine bey'anet daniyê her gaveka delîve û rêka xwe dîtiba da zarbê xwe weşînitin. Yani ji ber bardoxê xwe takekesî netwîriyan bikine emel û başkerahî bêjin. Belkî bi tenê dilê xwe dabî. Û ji berhemê wê tehlê vê xurucê ew e xelkê axiftinê ji derketin û xuruc kirin û bi kar û kiryar ji xuruc kirin. Çunkî mirov neşê tiştekî bêjitin û mirov neşê tiştekî bike heger pêşwext mirovê îtîqad û bîr û bawer pê nebe. Ev e bîr û bawerê li devana ve çespane. Tenê yê li fursa û heta zemîne bi wana musaid bibitin wekî gotî bêne ti meydanê da. Qewlê yê duwê ew e el-xuruc bil qewl ewan ev ê derdikevin bi gotinê. Ulema nav lê dikin bi qeedî yani ew niyet rînina mala xwe. Belê pa li kêrê bi wana bi hilkevitin dê axivin, dê bêjin, dê nivîsin, dê belav bikin, ser mînbera bitin, et meclisê xwe yê sirrî da bitin, et kombînê xwe da bin, dê bêjin. Û wekî İbn Hecer dibêjtin ev qaediyet henî ne yê ku can û taza dikin li ber xelkê ku xelk derkevtin ser hakima bi emel û kar û kiryar. Û ji xirabiya evan kesê tenê dêbînê gelek cara yani durrî û nîfaqa li defan ve heye. Her gaveka bigihene karbedest û hakim û wana di destê xwe li sîngê xwe din û. Dê belê û lebê û ezbenî bin bi wana. Berî bala eza pişta wana ketiyê, ê sehekê dê bêje teve tağût in û welî xemr in û heta dîmayekê ji van elqabê hene. Ya sê el-xurucu bil amel. Ev e berhemê wan her dukan e. Bi rastî evan taxime kesa jî ji xeyrî şerrê û xirabiyê bo bisilmana neînate. Eger em bêne sehkêne navê xewarica. Ev navê tenê yê hatine lênanê bo xewarica du cûr in. Yek ji wana ew in yê ku ewana xwe îdia hindê dikir. Ji wana tesmiyetu enfusihim bil mu'minin. Ewana digot em mu'min in. Boçî çunkî bînin ji xeyrî xwe hemî kafir in, hemî ehlê kufrê ne. Hemî li darul herb in. Bi tenê ew cihê ew lê darul îslam e. Ema êdî hemî darul herb û darul kufr e. Bi tenê xwe dibînin bisilman. Ya duê tesmiyetu enfusihim bişura. Xwe dibînin ew in yê ku nefsê xwe firotîn û beheşta Rabbil Alemînî pê bikirin. Ve minen nasi men yeşrî nefsehu ibtigaa merdatillah. Ew dibêjin aha ve em ew in. Me nefsê xwe yê firotine. Nefsê me tê biçin tê neçin ew ya muhîm nîne ya muhîm ew e me divêt em beheştê bikirin. Qismê duê ew in yê ku ulema ev navê tenê gotiniyê. Here meşhûrê wana el-xewaric. Ulemayê navê vê taxim û grûpa hene kire xewaric. Boçî çunkî xurucê dikin, derdikevin ser hakimê xwe. Ne razî ne bi hakimê xwe, ne razî ne bi îmam û eîmê xwe. Her dîsa dibêjinê Herûriye. Herûriye nisbete bû Herûrayê ew gundeyê nêzîkî çend mîleka nêzîkî Kûfe ye. Her dîsa dibêjinê Marîqe, yanî ew yê derketî. Xewaric ihtimale gele nav ji vana pê xweş bin, belê pa ev navê henê bizzat gelek û gelek wana pê nexweş e. Ya siyê me got Marîqe, ewana ev navê henê gelek û gelek pê nexweş e. Çunkî xwe nabînin yê ku ji İslamê derketîne û êdî nazivirine İslamê û belkî dibînin kakilka İslamê ya li defwana ve. Ya çarê el-muhekkime ew in ev firqa hene yan ev navê hene ulema lêna piştî evê sulha hene û evê mesela rafizkirina tehkîmê şilayê wan ve û İmamê Elî û İmamê Muawiye du hekem bi xwe nartin û da sulhê bikin. Ewana rafza evê tehkîma hene kiriş ber hindê ulema dibêjine wana muhekkime. Ya ji ve ya cihê xwe da em piçkekê rawestin li ser evê hadîse hene. Piştî şerê Siffînê ev xîlafe kete navbeyna İmamê Muawiye û İmamê Elî da û her duka ji bi çav dîte ku ev zerareka gelekî ya mezin e, gelek ji wan eshabiya heta mushef rakirin. Mushef rakirin û bilind kirin û fî sebîl bes ev fitne hanê carê bitamiritin. Piştî her du cê jêk vebîne İmamê Elî Ebû Musa Eş'erî hinart wekî hekem û İmamê Muawiye jik Emrê kurê Asî hinart radiyallahu anhum cemî'en hinartin wekî sulhekê navbeyna da bikin. Boçî em dê berbine êk û du, em her du êk tiştin, mutefiqin li ser êk tiştî. Ew bî sulh di navbeyna wan her duka hate kirinê. Piştî sulh hate kirinê her du jê ji herekî İmamê Muawiye zivirî bû Şamê û İmamê Elî jî hate Kûfe. Her li wêrê gelek ji wan re'sê xewarica pê nexweş bîn. Çawa İmamê Elî çend keseka bikite hekem û Rabbil Alemîn bişt înil hukmu illa lillah. Hukm tenê bo Xwedê ye. Çawa İmamê Elî razî biye hukmî bikite destê çend keseka de. Seke cehla wan e. Qur'anê weridgirin belê bal gorek fehmê xwe. Fehmê xwe yê qasir. Emelî pê dikin belê bal gorek fehmê xwe ne li gorek fehmê eshabiya. Ne li gorey fehma wan kesa ya Qur'an ser wana nazil biye. Piştî hatina Kûfe wana ekser xwe cida kir. Gelekî dibêjin pitirî 12,000 kesa bûn. Demê çûne wêrê ekser Abdullah kurê Wehbê Rasibî kirine mezin û emîrê xwe û me li ser bî. Destpêkê jî İmamê Elî heta qîtala wana nekir. İbn Abbasî radiyallahu anhu izniş. Îmamê Elî wergir gotiye ey îmam eger tu iznê bidê min dê çim li gel wan axivim. Îmamê Elî gelek jê tirsa gotiye ew te dibînin kafir ez tirsim tu biçî wêrê eziyeta te bikin. Lê İbn Abbas gelekî musir bî heta izin daye. Piştî çûye def wana ve gotiye ey gelî kesê hîn hatine vêrê. Ez ê ji def hinde kesa hatime sohbet û hevalîniya Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam ya kire. Muhacir û ensar in. Ez yê ji def mezinê wan hatime ku pismamê Pêxemberî aleyhî selatû wesselam. Zavayê wî ye, mezinê bisilmana ye. Û ez kesê ji nav we de nabînim hevalîniya Pêxemberî kiribit aleyhî selatû wesselam. Ji ber hindê çû eshabî tûşî evê fikra henê nebîne. Belkî ew kesê dîv de hatibîne. Boçî çimkî eshabiya ji kehniya zelal ya vexwarine. Terbiyeta destê Pêxemberî ne aleyhî selatû wesselam. Îna li wêrê gotiye ka we çi heye bo min bêjin. Ez jî hatime axiftina eshabiya bigehînim we ka we ji çi heye da ez jî axiftina we bigehînim wana. Ewana got me li ser sê mesela bi tenê ev şûra henê hemiya kirin. Yek ji wana got İmamê Elî hekemek deyne. İmamê Muawiye hekemek deyne û Rabbil Alemin biştînî l-hukmu illa lillah. Eva henê evel kîve û hukmê Rabbil Alemin il kîve. İbn Abbasî gotiye ev yek ya duê. Ewlê her ya ewlî da. Dîmayekê İbn Abbas caba wana didin biştinê erê ez caba wana dime bi Qur'anê, bi hedîsê Pêxemberî aleyhî selatû wesselam biştiye belê. Biştiye Rabbil Alemin behsê kesekeke ihram li ber bit. Ya eyyühellezîne amenu îzâ يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأن لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم. بله پیغمبر رب العالمین بیشتن هر گوه که احرام البرهوا بن و کسا شوا درست نینه هنگه ایکش وان تشتید ندرست احرام آدم مروف بشت صیده بکتن. اف صیدا هنه نابتن هر گوه که کسا که صید کر و دو حکم بینتن که قیمت وی چند وی دوی بکتا خیر. ابن عباسی گوت اری باشه رب العالمینی گوت بلا دو حکم دینن. دو حکمات خوینا کیوریشکێکی یان حیوانێکی دا بچێترە یان ڕاوەستیاندنا خوینا چەندین بسرمانە. هەر دیسا رب العالمین ئەتبێشتن هەر گۆڤەکە نەخۆشی کەتە ناوبەینە ژن و مێرەدا فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. بلا حکەمێکیش ئەهلێ وێ و حکەمێکیش ئەهلێ زەڵامی بینن و رێنین نەخوارێ و اتفاقی بکەن و رب العالمین دێ صلحی بکەن. وتاری باشد نابینا صلح نابینا جنومیره دا چیتر و اولاتریه یان صلح نابینا دو فی او دی دو جماعتت گلکت مزنت بسرمانه دا. اوه ای کشوان شبهت وانا بی. شبهه که وانه یدید بود بوچی سبی و قتل وانا وکی گوتی بوچی امام علی سبی یا جنکت وانا نکر و هر دیسا شر وانا کر. هەکەر کافر بن معناوی یا درسته تو ژنکی وانا جبینی و دیسا تو کشتن وان جبکی و هەکەر ندرسته پابوچی شر وانا کن مع العلم رب العالمین بیشتن سوا پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام بیشت سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. یوان گفت اوه کفره یان ویت امام علی هو بکت یان ویت هو بکت یان دی توشی کفره بتن. هنا ابن عباس گفت یه دی باشه ورن خوشوی گوتنه بین نداری. رب العالمین در حق جنک پیغمبری در علیه الصلاة والسلام بیشتن و ازواجه امهاتهم. جنکت وانا جنکت پیغمبری علیه الصلاة والسلام دیکن بوانا. اره هینه دیک خواه سبی کن هینه چن شریکن سراهنده. ایکش وان شبهت وانه دید گوت بوچی امام علی کلیم و لقب امیر المؤمنین شناوه خواه کرد. چونکی دم صلح دا من علی امیر المؤمنین اوانا گوت یه نخ جاره راست به او امیر المؤمنین جاره چه وکه هیچ وقتی ما تکیر امیر المؤمنین و پاوجاف شرحانه چیه اینا ابن عباسی گوت یه اره اسمانه بیشم بوا پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام و چطورش امام علی وف چندانی کرد دم صلح حدیبیه دا. Demê muşrika got ey pêxemberê Xwedê eger me îtîraf kir û me zanîba tu pêxemberê Xwedê ma dê biçî şerê te kî. Îna pêxemberî bi xwe aleyhî selatû wesselam li sulha Hudeybiye got ey Îmamê Elî jê be Îmamê Elî. Xwedê jî dizanit ez pêxemberê wî me. Belê pa jê bibe. Ev e ji wan her sê şubha bîn yê ku bîne şubhe bû evan xewaricê tenê. Piştî İbn Abbasî bi wana diyar kirî pitirî 2000 li hindek cihê dî dibêjin nêzîkî 6000 kesa li gel îmamê İbn Abbas zivirîne Kûfe ve. Destiş evê grûp û taxima henê berdan. Rastî tuxmek û grûpeka gelek û gelek ya xeter bî. Yekîş navê dî yê xewarica ulema lêtinin en-newasib. Her dîsa navekî dî el-we'diye ew nê ku dibêjin illa we'd û we'îdê Rabbil Alemînî hemî dê necih û êdî şefaet naxotin û êdî murtekibê çi kebîrê bitin û li defan ve heta hindek firqet wan de heta yê saxîrê jî xilas dê kafir bitin û ehlê cehennemê ye û berdewam dê tê de bitin. Her dîsa dibêjine wana ehlê Nehrewanê. Nehrewan beledeke navbeyna Wasit û Bexdayê de li wêrê ji kom bibîn. Her dîsa dibêjinê kîlab û ehlî nar. Carekî Ebî Umamê Bahilî li Dîmeşqê bî piştî çendîn serê ewan xewarica dît û kelexê wan dîtine. Êna ewan hevalê dixwe zivirî digotiye ha evê tenê ne kîlab û ehlî nar. Evê tenê ne kîlab û ehlî nar. Peygamberê Xwedê aleyhî selatû wesselam wesfê wan bû me kirine fiilen ev ew in. Her dîsa dibêjinê mukeffira ew in yê tekfîra xelkê dikin bi sebebê tûşbîna guneha. Her dîsa dibêjinê şekkake. Ewana her digota İmam Elî şekekte fî emrike ve hekemte edûweke ala nefsik. Tu yê bi şiketê wekî gotî di kar û barê xwe de û şûlê xwe de. Yan vê tu vê bikê yan tu vê vê bikê. Ev çi ye tu qîtala wan jî dikê tu sebgê wan jî jinkê wan jî naînê. Ev e ji wan nava bîniyê xewaricayê ku ulema nav lêtin. Em bên hindek ser û sîmayê xewarica em bizanin çi sîma li def evan xewaricê tenê ne. Gelek sîmayê tene ji wana el-gulû fî dîn. Gelek zêderawiyê dînî da dikin. Eva henê jek Peygamberî aleyhî selatû wesselam gelek û gelek em ê lê hişyar kirine. Belkî Peygamber bêjt aleyhî selatû wesselam sebebê helaketa qewmê çûyî hemê ew bîn el-gulû fî dîn. Gelek gulû dikir. Gelek û gelek em ê hişyar kirine ku em gelek zêderawiyê nekin dînî de. Ser xwe giran nekin. Ji suretê gulûwa wan dînî de dibînê hindek xelk kafir dikirin bi sebebî tûşbîna hindek guneha, hindek kebîra. Wana digot xilas madem tûşî kebîrê bî ew kafir e û xwîna wî helal e û heta dîmayê kin. Ya duê qîlletul fiqhi ve xelebetul cehli aleyhim. Ne şehreza bîn. İlm û zanîn û ew li def wan vekêm bî. Cehl gelek û gelek zêde bî. Lewma ketinet evan xeletiyê tenê de. Ya sî exzihim bil muteşabih ve terkil muhkemi min ed-dîn. Tadin kîş ayetê muteşabihet Qur'anê de dest bi wan girtin. Hema bes hind dizanin ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Erê dîwer ayeta dîv de bixwîne, du ayeta li piştî wê bixwîne ew çi dibêjin? Ne, wekî bebexayî bi tenê divê bêjtin û belkî gelek ji wan ev e hema şîarê wan e. Şîara wan dibêjin ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun xelas. Ya çare el-iqdam ve tehewwur ve qilletul mubalah. Ew dî sehiyê kesê germin û çi hesaba bû meslahet û mefaside we nakin û kesê wisa mutehewwirin yanî çi hesaba bû çi tiştî nakin. Ekser dê dibêjtin madem ev heqa hûma ekser dêkim û çi çêbit bila wisa çêbitin. Ev henê jî taben dijî usulê dînê me ne. الدين مبني على المصالح في جلبها والدفع للقبائح. Dînê me hata avakirin li ser hindê ka dê çawa mesleheta hêdî hêdî zêdekê û berdewamiyê pê dê, tu dê çawa xirabiya hêdî hêdî kêm kê û tu nahêlê. Ev e tiştê wisa li dev van venîne. Yekê ji van sîmayê dî yê xewarica el-xusumat wal-ixtilaf wal-teferruq. Dîsa hikayet mesela bes mesela tekfîrê wan da. Grûpekin belê payê bîne çendîn taxim û grûp û heta welê hatine êk êkî kafir jî diketin. Her xewaric bi xwe belê her xewaric bi xwe. Ev evî kafir diket û ev evî kafir diketin û bîne sebebê xilafê û duberekiyê û tefreqê wan e. Yek ji wan dî sîmayê wan ê dî el-îstîhanetu bi dîma'il muslimîn. Sivikî sehetkêna xwîna mirovê biserman. Çikî dibînin mirovekê kafir e û ne ehlê İslamê ye û darê wî darul herb e û xelas her gaveka bû te çêbî zarbê xwe bi weşîne û henê jî rastî gelek û gelek qebheteka gelek ya mezin e di şerîetî de. Yek ji wan sîmayê dî el-îstixfafu bil wulatî wel umerai wel ulema. Bi kêm û sivikî sehkirina karbidest û ulema wan e. Tê sehkê nûke de gelek şîarata dibêjin. Ev e weliyul xemr û ev e ev ê henê İbn Selûl e û ev ê henê ê dibînit ev ê henê kafir e lewma. Dê dibêjit hey a hîmarul ulema û yanî alim hebin emrê xwe hemî terxan kiribit bo serêxistina dînî şinîka bêje hey a hîmaret ulema. Rabbil Alemin meş evê van boçûn û vê van fêreqe henê parêzitin. Rabbil Alemin wel me bikitin em tê bigehenim diristahî dînê xwe ilmî li me zêde bikitin, teqwayê li me zêde bikitin. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن.